Ama neng ano ya kai thanya hinke ang hai ki ma tong ya ang khamu neng le kaha tong nam le bwrwi ko na wale phaine hi tong ba te ek bosor pore phainai oko arabla bani khora rok khna yadang hamla bana phun ogra la sasa kok sagra na bota bo kok sama ya lekha pore tonggu ulo ang saronai body stop ang nas ni ade dode akon je ang faisal zara bono kaha khanai kolai tongde nara hakon hai tama sak dai ti de narak sinai tumo angla te sra sa kok rok sakra hi homale ta kok sajanai tongbo nang baile nang ani homemade thaika tongdi nok borok haika tongani try ta khaidi busia hai se se so le sa kha tong di ang je ka ba nai na ni ade pona lui pha na noi ba sa ma sa ni bu phai le tang kha bo hai kan hang ma ni ade rang pai sa kan hang ma se la ba ka ha ma je ka pha na noi ba sa la te ba sa la hai ya ma na si kha tang zak te kok sang wa ni tong te lang ni ade hai ang ba no ba long ko thoi lang si thơ ni si ya kai kai phai la ko hai tong bai la thing bai ni ba sa ba tui rok thei pha mang sa ang ya ba sung ba bai kan ne he kai ja kai no ko ta ma wa khu si ha si he tong ma ni ate ba sa ka tal rok na lai te mai o khui la ha ma asuk bolong ko to ma wo tabak to ma khainai biang thang sinai pal se simaliya biang seba sarai ka ma ha ke khorang kana hoya de ne oko kaya na ble biang bolong ro le seba ni sarai ka nai bo chini to lo ni khorang na nang ha ke khanai tong khana ka ha ya khorok sa sak sarai le kai tong na khorang khanai tong ko ang le ama mai o khui la ha cứ bây tắc làm sao khả năng là hả nó sao ba ba sao bỏ lòng của thông mà đó có biang đi sải đâu này bố hi là này lấy cái gì sao ô lấy ý hi ô rồi sao cái tông ble này phải lấy yang có tôi chỉ san hóa giác tông gì hindi akong thak si man ay lekra kan ke wana sung sa hoy nang sa chung khara tumhara khai tong bo polong ko thuma ro go ako ni na matrok le ama nang oro ang ni ama ya ble sakla hinke tuma sugani ama pa sholang ne oko ni logyo seba tong ba seba boy phai ba nang oro koi kiriya ni loge wo ang mi afro ni simi oro si horsa sa chung ke tong gu bye bye phai ma si biang sa oro ya kai kelang thang pai hambo horsa oro bolong ko thumau de nang horsa sa chung ke mai rok o khuilang mani mung sa si ma sa ya khotak sa si ole khar su do phai ni loke nai kra di hi khar sung sa lang mani horsa oro bolong ko tama si sa chung sa phu tumma sung maya sara ro ka sa de borok ba tong tu o ha ka si ya kai kelang thang pai phu bono sa chung ke boni pai phu su ba bang ka si du dori sini mai chung sang no si kari bono sarai ro gra ti o khu sang sa la ha ule ha ka sa de borok rok tong kho tuma khar su sung thala ha ble a sak bolong ko tama wo sa chung ke hor sak phu sung pikin de khi phai le yang ge ba si pai sa khamang na ble khar su ang sa khamang ya to bolong ko tama ro ko mang sa bolong ni jib jong tu ro wa ya ang ge si ble
orang pakai lagi di kau ini nong berkeri main road berkeri maya penglahan desa lah penglahan neng batu masuk ani ama bai shola neng soljak lah naka hingga ni bai hojang nale sebaba nono orang sajung kia kai kelang na bo ani bai au solsa si enya sini noko moni tong na si ani baba hingga noko matang yata bo hingga bo ni business ni bagai hasal ma bo thangja bo si bokuri sani si ano ai ke khayu mai bo bidi ke zaro ya bidi ke tongro ya ule hingga ni nama leba ani ama hingga ang asai pura thui paila ha ai ke ani baba sajung ano single father ke torauta ai ke no nugui ang ani ama ni photo ni basileng ka soljak paila ha hingga neng ni nole jaga sinai de oro ni simile siya ngai hapa para o sokile sinai hingga ni para ni ba mulet tama ba dholakpur ako ning sidi noko thangla sinai ang talang thangnai ni noko odi ni ba hi homano hate te khema hoi kran hai ti ni le moi kon tha ke soi mai na sa kran nu ule sepa sito kar buti phaisra lang kha ji hoi nang de to mo ang ba thilang si thung hi na bolong ya kai kai phemele tama sa kapal rak lang bo hai ka thang ka hama ke ba no so phailang ba nang ba thang di hala ro ni baklai hai ka thui ba siti asa de nang gyan krai ha hor ku thuma ro sarai na bai ke nang sai chung bolong ya kai khabai phaima bo ha neng sebang khaba na ke hamara ja tha ama sini family ni metar si nengora imbalong ya ke thang di sini nokni family meta moni khati di family meta hi sai tongla nengla la chia nana seba saba ang moni hi ama nok hok thung ani nok mang si buchi hande tamang tong lalang horo ule ani papa phaila ha papa ang no busuk mis khai kha tabok ke nono ya kawai ang te koi jaga thanglia promise nang kaha tong nable baba mini neng le bai kini ni besala no hai bini ya wala ya kai kelang malang ba mohini nang neng je wa song mani ang bo ya neni besala tama tama khaja tong nang sidesi neni su kol nok karani bai tama ano believe khaya inge neni besala no sungdi thung sai ro jakna kabashi neng ani klok hai deng tong te haya brong dala si sauta ang hai is ya hai boro hai ang babono ani besala hai ke si pala ye hai bilena arab hai di baba ang bai hai di shut up tabok no okai thangrani nokni ang te hai ngli ya please ano nong ni ta okaro di please
ang te hai liya. Get out! Mama, ano ya kay datang sidi? Boni namaya bago mini. Ang sini nago paima haikine. Babu boni nago matang naita. Hai na ble. Cerai ba. Bu mano soljang lah hangke bakang musuh ya ang salah haka. Tawa na disakla. Ang te li phai berai phai nai. Tabong ni nok bang jaga si hatang ba. Bye bye. Tata. Gọi bà chalang nai bere. Ei. Je boisa sini. Na sini itong pro si biang ni phu ke phai ye. Ha ke khai ro phai ba ye. Ei. Hai asu. Nok hu kahama. Borok sela kahama. Hai ani ha. I kha tong tong masi. Ha ke khai ro phai ba ye. Ani kepal si halia o kepal.